A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn hnoi jiex hnoi. Yaac laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc za'gengh goiv yienc tiuv jienv mingh. Se gorngv mbuo mangc taux lungh ndiev baamh gen nyei jauv, mbuo za'gengh buatc taux hnangv Ziouv Yesu gorngv nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Ziex nyungc za'gengh goiv yienc tiuv jienv mingh. Mbuo yaac doqc Ging-Sou yaac za'gengh buatc zien haic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, dongh mbuo jiez gorn longc naaiv yiemc Laauc Yaangh Sou zunh doz yaac maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou. Mbuo yaac za'gengh buatc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh goiv yienc, maaih mborqv jaax nyei jauv aengx camv jienv daaih. Weic naaiv cingx daaih naaiv buonv sou cingx benx yietc buonv Ging-Sou dongh mbuo horpc zuqc zanc-zanc oix zuqc mangc yaac doqc weic haaix diuc, weic mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi, weic bun mbuo maiv nzauh yaac maiv gamh nziex jiex ndaangc, yaac bun mbuo hiuv gorngv maaih hnoi-hnoi nyungc-nyungc oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien dingc zuiz fai yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ninh mbuo mbenc sic lo haaix. Naaiv yietc zungv se Ging-Sou Laauc Yaangh, Ziouv Tin-Hungh longc Yo^han fiev ziangx Laauc Yaangh daaih bun mienh duqv buatc, liuz bun mbuo hiuv gorngv lungh ndiev za'gengh maiv hnangv loz. Weic naaiv ndaangc mbuo oix jiez gorn muangx Ging-Sou nyei waac, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqipv m'zing daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo haih mengh baeqc Ziouv Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Yie mbuo hiuv gorngv Ziouv ganh hnangv dongh puix duqv yie mbuo ceng yaac taaih. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo jiez gorn yiem naaiv aengx borqv jienv, juangc jienv muangx yaac hoqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh benx fin-saeng porv mengh oc, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix zien leiz, weic zuqc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh goiv yienc jienv mingh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Ziouv Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie haih porv mengh Ziouv Ging-Sou nyei waac mengh nyei, nqaengc nyei, zien nyei, bun mienh muoz-doic dongh muangx liuz za'gengh haiz benx Ziouv caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac, za'gengh haih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, yaac za'gengh haih ceix ninh mbuo nyei sienx fim wuonv njiec nzungh ndo hnangv domh ndiangx njiec nzungh yiem ndoqv-hlen, weic ziangh biouv gitv, weic ndiangx nyiemz nyei benx fuqv haih bun taux ziex dauh mienh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh dorh yie caux muangx nyei zungv mienh muoz-doic, dongh ih hnoi ninh mbuo maaih hnyouv koi muangx naaiv deix dienx taaih nyei kuv gong, ndau wuov kuv doz-leiz. Tov Ziouv korv-lienh tengx yaac longc naaiv deix zien leiz, Ziouv Ging-Sou nyei waac ceix mbuo nyei sienx fim faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei Ging-Sou yiem ndau wuov Laauc Yaangh Sou orqc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc. Yie oix zunh doz yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv fiev jienv gorngv orqc: Meih oix zuqc fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, naaiv se mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix yaac yiem siec norm don dang nyei jiem-jaax mbu'ndongx yangh mingh yangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv haic yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Yie zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo se jaav nyei. Yie hiuv duqv meih maaih noic diev, yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv, meih yaac maiv sueih. Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go? Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic, aengx zorqv nqoi meih nyei dangh jaax. Mv baac meih maaih diuc longx nyei. Meih nzorng Ni^ko^lau wuov jauv mienh zoux nyei sic, hnangv yie nzorng wuov nor. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh jiex nor, yie oix bun maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'1 mingh taux da'7 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv, meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh. Naaiv se zunh doz nyei hoc-dauh yiem ih hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv, maaih diuh gouv nor, maaih i hmuangv, ninh mbuo dorng jaa daaih duqv 30 hnyangx aqv. Maaih hnoi nor, ninh mbuo geh jienv cie nyei ziangh hoc, auv gorngv mbuox ninh nyei nqox, Meih jangx duqv nyei fai? Dongh mbuo dorng jaa siang nyei ziangh hoc, mbuo caux gaam nyei caux laanh hnamv laanh, juangc jienv gorngv waac mingh mingh daaih daaih nanv buoz, ndongc wuov nziaauc. Mv baac ih zanc maiv hnangv loz aqv. Ninh nyei nqox ziouc huin nzuonx daaih mangc jienv ninh nyei auv, ziouc gorngv, Yie corc yiem naaiv nyei, yie mingh haaix, meih ganh hnangv, dongh maiv hnangv loz. Mv deix i hmuangv nyei ziangh maengc hnangv jangx benx fangx bun taux mbuo ziangh nyei sienx fim. Mbuo nyei lingh wuonh, zien-zien nor mbuo nyei Tin-Hungh corc hnangv loz nor. Tin-Hungh corc hnamv mbuo, corc yiem nitv fatv mbuo. Mv baac mbuo ganh hnangv dongh leih go Tin-Hungh. Mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo goiv yienc. Mbuo maiv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh mbuo hnamv nor. Weic naaiv, Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'1 mingh taux da'7 yiemc, Tin-Hungh laauc yaangh bun Yo^han fiev naaiv zeiv fienx, fiev fienx bun taux E^fe^so jiu-baang, weic zuqc naaiv norm jiu-baang se maaih ninh mbuo nyei zien hnamv, ninh mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv, ninh mbuo guangc fai ndortv njiec go. Yahn fai Yo^han yiem jienv Batv^motv Koiv-Nzou nyei ziangh hoc, Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh fiev naaiv deix jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc naaiv buonv Ging-Sou, yaac juangc jienv muangx naaiv deix zien leiz nyei hoc-dauh se gorngv taux meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo ni, mbuo seix zaah mangc gaax. Ih zanc meih corc hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh meih hnamv meih sienx Yesu nyei ziangh hoc fai? Maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh, jiez gorn hnamv Ziouv haic, gunv mingh gunv leih go Tin-Hungh. Zoux mingh zoux daaih maaih ziex dauh maiv maaih qangx lorz Tin-Hungh, maiv qangx caux Ziouv Yesu gorngv waac, maiv qangx caux Ziouv jiu tong. Maiv zeiz Tin-Hungh maiv hnamv mbuo, mv baac mbuo ganh leih go Tin-Hungh jienv mingh, la'kuqv mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv. Weic naaiv ih ndorm oix bun mbuo muangx Ziouv Yesu hnangv haaix nor mbuox E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Ziouv Yesu ganh hnamv haic naaiv norm jiu-baang. Ziouv Yesu mbuox buo joux waac. Naaiv deix buo joux waac oix donv mbuo fih hnangv nyei yiem ih hnoi dongh mbuo muangx naaiv deix kuv fienx. Oix donv mienh muoz-doic taux naaiv deix buo joux waac, dongh Ziouv Yesu mbuox E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Da'yietv joux se Tin-Hungh ceng. Da'nyeic joux se Tin-Hungh kuinx nyei waac. Da'faam benx laengz nyei waac. Naaiv deix buo joux yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'1 mingh taux da'7 yiemc, nuqv jienv bun taux naaiv norm E^fe^so Zingh jiu-baang, yaac bun taux mbuo ih hnoi duqv muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo zaah mangc taux mbuo ih zanc mbuo maiv hnamv Tin-Hungh hnangv loz fai? Fai meih hnamv Tin-Hungh hnangv loz nyei fai? Da'yietv joux nzuonx daaih mangc taux Yesu gorngv nyei waac mbuox E^fe^so Zingh jiu-baang yiem da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Da'yietv joux se ceng nyei waac. Yiem da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx bun E^fe^so Zingh, E^fe^so jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Naaiv se mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix, yaac yiem siec norm don-dang nyei jiem-jaax mbu'ndongx yangh mingh yangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Yie hiuv duqv meih zoux gong kouv haic, yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Meih zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo se jaav nyei. Yie hiuv duqv meih mbuo maaih noic diev, yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv meih yaac maiv sueih. Naaiv se Ziouv Yesu ceng nyei waac. Da'yietv joux Ziouv Yesu ceng naaiv norm E^fe^so Zingh jiu-baang gorngv ninh mbuo mbu'ndongx zoux nyei sic fai ninh mbuo nyei mbu'ndongx nyei maengc se hnangv jangx zoux duqv longx. Ninh mbuo hnangv haaix nor zoux duqv longx? Ging-Sou gorngv hiuv duqv ninh mbuo zoux gong kouv weic Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac longc noic diev. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh za'gengh zoux gong kouv haic weic Tin-Hungh, yaac longc noic diev weic Tin-Hungh, diev kouv yaac diev ziex nyungc weic Tin-Hungh nyei jauv, yaac nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh, zungv seix dongh zoux jaav nyei fin-saeng, yaac hiuv duqv zien nyei fai jaav nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv norm E^fe^so nyei jiu-baang, ninh mbuo mbu'ndongx nyei maengc, Ziouv Yesu ceng ninh mbuo maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac hnangv nor siouc kouv. Maiv daan naaic, yiem da'6 yiemc Ging-Sou nor gorngv, yiem da'6 yiemc gorngv, Mv baac meih maaih diuc longx nyei, meih nzorng Ni^ko^lau wuov jauv nyei mienh zoux nyei sic, hnangv yie nzorng wuov nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv jauv Ni^ko^lau, E^fe^so Zingh jiu-baang, Yesu ceng ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo hiuv duqv jaav nyei leiz hnangv haaix. Liuz ninh mbuo maiv mingh ganh, ninh mbuo nzorng dongh Tin-Hungh nzorng nyei, maiv a'hneiv dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei. Ninh mbuo caux Tin-Hungh lomh nzoih buatc. Jaav leiz se benx jaav leiz, maiv a'hneiv yaac maiv zipv. Ging-Sou cingx daaih gorngv, maaih diuc longx nyei, naaiv se Tin-Hungh ceng nyei waac. Naaiv norm jiu-baang maaih diuc longx nyei, maaih sienx fim longx, maiv kangv bun jaav leiz bieqc jiu-baang fai hoic ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo nzorng Ni^ko^lau naaiv jauv, naaiv jauv mienh njaaux nyei jauv, dongh Tin-Hungh yaac nzorng. Ging-Sou mv nangc duqv porv mengh ndongc haaix, mv baac dongh mbuo bieqc hnyouv maaih camv dauh cong-mengh nyei fin-saeng, ninh mbuo porv mengh zaah mangc Ging-Sou nyei fin-saeng, ninh mbuo funx gorngv naaiv jauv Ni^ko^lau naaiv njaaux nyei se hnangv leih maiv go taux Ye^se^mben njaaux nyei jauv, se hnangv jangx la'hlopv nyei jauv, maiv cing-nzengc nyei jauv. Ninh mbuo gan jienv baamh gen nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv norm jiu-baang ninh mbuo maiv hnangv naaic deix nduov ngaengc fai doix-dekc naaiv deix Ni^ko^lau njaaux nyei, dongh maiv doix Ging-Sou, dongh Tin-Hungh yaac nzorng, dongh Tin-Hungh yaac maiv a'hneiv ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv se Ziouv ceng nyei waac. Ziouv ceng naaiv norm E^fe^so Zingh jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dauh dongh sienx Tin-Hungh daaih za'gengh siouc kouv weic Tin-Hungh, diev jienv yiem gorn sienx, diev jienv taux ih jaax hnoi corc maiv sueih maiv guangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo benx naaiv nyungc mienh nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh yaac ceng meih, dongh meih jiez gorn sienx daaih liuz meih maiv guangc Tin-Hungh taux ih zanc. Meih ziepc zuoqv nyei mingh leiz-baaix, meih ziepc zuoqv nyei doqc Ging-Sou, meih ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, naaiv puix duqv ceng. Ziouv Tin-Hungh yaac ceng E^fe^so Zingh nyei jiu-baang maaih naaiv nyungc mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh jiez gorn sienx daaih, ih zanc mbuo corc sienx jienv nyei, ih zanc mbuo corc maiv leih go Tin-Hungh nor, Yesu yaac oix ceng meih fih hnangv nyei, hnangv ninh ceng naaiv norm E^fe^so Zingh jiu-baang. Naaiv se benx da'yietv joux waac dongh Ziouv Yesu ceng. Da'nyeic joux waac se gorngv taux Ziouv kuinx nyei waac. Yiem da'4 mingh taux da'5, jiez gorn Ziouv ceng naaiv norm jiu-baang weic zuqc ninh mbuo maaih siouc kouv diev kouv weic Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac ngaengc jienv Ni^ko^lau njaaux jaav leiz nyei jauv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo diev kouv weic Tin-Hungh, mbuo ngaengc jienv jaav leiz, bun Tin-Hungh yaac ceng mbuo, Yesu yaac ceng mbuo. Liuz da'nyeic joux dongh Yesu kuinx nyei waac. Yesu ceng, Yesu yaac aengx kuinx. Yiem da'4, Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Naaiv se Ziouv kuinx nyei waac fai Ziouv gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, Ziouv gorngv kuinx se weic bun ninh mbuo nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor. Zeiz nyei fai? Weic zuqc ih zanc Ging-Sou gorngv, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc meih ndortv ndongc naaic go. Meih ndortv ndongc naaic go, eix leiz meih nyei hnamv maiv hnangv loz. Mbuo seix zaah mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, daauh dangh mbuo sienx Ziouv daaih nyei ziangh hoc, mbuo jorm hnyouv haic doqc Ging-Sou, jorm hnyouv haic daux gaux, jorm hnyouv haic zunh kuv fienx. Mv baac ih zanc maaih ziex nyungc gong la'nyauv jienv mbuo, maaih ziex nyungc bun mbuo nyei ziangh hoc, baeng mbuo nyei ziangh hoc, aengx maaih ih jaax hnoi nyei njien-youh orn-lorqc nyei jauv baeng zuqc mbuo, zoux bun mbuo maiv maaih ziangh hoc hnangv nor lorz Tin-Hungh daux gaux doqc Ging-Sou. Se gorngv hnangv naaic, Ging-Sou cingx daaih donv mbuo gorngv, mbuo gorngv, mbuo hnangv haaix nor ndortv ndongc haaix go, maiv duqv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh mbuo hnamv mbuo jiez gorn sienx Ziouv nor. Auv caux nqox se gorngv maiv duqv juangc jienv longc ziangh hoc, longx nyei ziangh hoc nor, lauh lauh daaih auv caux nqox jiez gorn hnangv nor, hnamv jiez gorn zaamv, weic zuqc maiv duqv juangc jienv longc ziangh hoc. Maaih gong baeng zuqc, maaih fu'jueiv baeng zuqc, maaih oix zuqc mingh wuov, maaih zuqc mingh naaiv, liuz maiv maaih ziangh hoc juangc jienv gorngv waac, juangc jienv daux gaux fai juangc jienv jiu tong doic nor, auv caux nqox nyei hnamv hnangv nor jiez gorn zaamv mingh. Cingx daaih mbuo buatc ih jaax hnoi auv maiv qiemx zuqc nqox, nqox maiv qiemx zuqc auv. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih ziex nyungc la'nyauv, maaih ziex nyungc bun mbuo haih hnangv nor maiv qiemx zuqc bangc ganh dauh. Maaih doic daaih, maaih internet, maaih mangc taux wuov mangc taux naaiv, buangv lungh ndiev nzengc. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo njien-youh orn-lorqc daaih liuz hnangv nor maiv qiemx zuqc laanh. Fai yietc hnoi yietc hnoi yietc hlaax mv duqv juangc jienv jiu tong yaac duqv, weic zuqc maiv duqv yietv nitv fatv doic. Auv caux nqox leih daauh dangh nyei hnamv cingx daaih maaih la'nyauv nyei sic, cingx daaih maaih bun nqoi guangc auv guangc nqox nyei jauv camv jienv mingh, weic zuqc la'kuqv daauh dangh nyei hnamv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei hnamv taux mbuo sienx Ziouv nyei jauv, Ging-Sou cingx daaih donv mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc maiv dungx la'kuqv taux daauh dangh nyei hnamv. Dongh mbuo jiez gorn hnamv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc mbuo jorm hnyouv ndongc haaix, mbuo hnamv oix doqc Ging-Sou, oix caux Ziouv gorngv waac ndongc haaix, mbuo nyei hnamv aqv ndongc haaix gaam dongh mbuo caux Ziouv gorngv waac. Mv baac ih zanc hnangv haaix nor, mv maaih ziangh hoc daux gaux, mv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou. Weic naaiv cingx daaih zoux bun mbuo nyei sienx fim mau jienv njiec. Mbuo hnamv taux yietc guaa douz, yietc guaa douz haih hiaangx oix zuqc longc zaangh gapv jienv camv norm. Mv baac se gorngv mbuo zorqv zaangh cuotv, manc-manc zorqv cuotv, wuov guaa douz ziouc maiv henv aqv, ziouc haih daic mingh. Weic naaiv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo jiez gorn hnamv Ziouv, sienx Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv daux gaux, mv doqc Ging-Sou, maiv ziangh hoc jiu tong caux ganh dauh, maiv zoux leiz-baaix, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei douz, lingh wuonh nyei douz fai lingh wuonh nyei sienx fim mv haih hiaangx, gunv zoux gunv namx jienv njiec. Mv baac se gorngv mbuo maaih qangx daux gaux juangc jienv jiu-baang mingh zoux leiz-baaix, mingh gapv zunv doic doqc Ging-Sou zoux hnyouv yiem sienx fim, yiem lingh wuonh wuov bung jauv, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei maengc aengx hnangv nor aengx duqv ceix faaux, zeiz nyei fai? Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih donv mbuo gorngv, oix zuqc hnamv taux mbuo dauh dauh nyei hnamv. Mbuo hnangv haaix nor maaih za'eix, hnangv haaix nor nzuonx daaih taux daauh dangh nyei hnamv. Maaih buo joux waac. Se gorngv benx yiem yinh nyei waac nor, ninh mbuo heuc buo norm aa. Buo norm aa se da'yietv, se hnamv mangc gaax fai remember. Naaiv yiem yinh waac orqc, heuc remember fai hnamv mangc gaax. Da'nyeic norm aa se repent fai goiv hnyouv. Repent da'nyeic norm. Da'faam se return. Return naaic se benx hnangv jangx daaux nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, daaux nzuonx. Remember, repent, return. Buo norm aa. Mienh waac se hnamv mangc gaax. Da'nyeic goiv hnyouv. Da'faam nzuonx zoux hnangv loz, fai nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Daaux nzuonx. Maaih buo nzangh fai buo kang dongh bun mbuo haih nzuonx taux daauh dangh nyei hnamv. Hnamv mangc gaax. Jiex daaih mbuo hnamv mangc gaax, mbuo nyei hnamv, mbuo daauh dangh hnamv Tin-Hungh hnangv haaix. Mbuo se gorngv mbuo hnamv taux auv caux nqox. Auv caux nqox maaih sic la'nyauv, maaih nzaeng jaax, mbuo zuqc nzuonx daaih hnamv taux dongh daauh dangh mbuo jiez gorn hnamv jaax nyei ziangh hoc, zeiz nyei fai? Weic haaix diuc mbuo hnamv jaax nyei ziangh hoc haih tengx mbuo maiv nzaeng jaax, haih tengx mbuo laanh guangc zuiz bun laanh, haih tengx mbuo aengx nzuonx daaih hnamv doic, weic zuqc mbuo hnamv mangc gaax jiex daaih nyei jauv, hnamv dongh daauh dangh mbuo jiez gorn hnamv wuov. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, ih zanc oix zuqc hnamv mangc gaax. Mienh muoz-doic aac, mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo leih Tin-Hungh maiv duqv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh. Mbuo se hnamv mangc gaax dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu wuov norm ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo se oix zuqc goiv hnyouv. Hnamv liuz leih go Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh, maaih zuiz nor mbuo oix zuqc goiv hnyouv, repent, goiv hnyouv. Janx-Taiv waac heuc กลับใจใหม่. Maaih haaix nyungc zuiz zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, nyiemc zuiz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx, suonc, tov Singx Lingh zatv mbuo ganh njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, tov Ziouv bieqc daaih ceix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Da'faam Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, daaux nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Daaux nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv dorn-faix dingx laaih mingh. Daaux nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Daaux nzuonx daaih aengx jiez gorn daux gaux. Daaux nzuonx daaih aengx doqc Ging-Sou mangc gaax. Daaux nzuonx daaih mingh zoux leiz-baaix. Weic zuqc jiex daaih leih go Tin-Hungh haic, mv duqv mingh gapv zunv zoux leiz-baaix. Mbuo guangc maiv zoux leiz-baaix daaih lauh, guangc maiv gapv zunv daux gaux daaih lauh, guangc maiv nyanc singx hnaangx daaih lauh, fai guangc Tin-Hungh nyei jauv daaih lauh. Ih zanc oix zuqc nzuonx daaih hnangv zoux hnangv loz, nzuonx daaih zoux leiz-baaix, nzuonx daaih daux gaux, nzuonx daaih doqc Ging-Sou, nzuonx daaih nyanc singx hnaangx, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se haih tengx mbuo nzuonx taux dongh mbuo ndortv njiec daauh dangh nyei hnamv. Weic naaiv Ziouv Yesu mbuox naaiv norm E^fe^so jiu-baang, bun ninh mbuo hnamv mangc gaax, goiv hnyouv nzuonx hnangv loz. Se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx nor, Tin-Hungh oix daaih zorqv ninh mbuo dangh jaax. Weic naaiv bun cing Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, se gorngv ih hnoi mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx, mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx nor, Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Naaiv se da'nyeic joux waac, se benx kuinx nyei waac fai gorngv nyei waac. Da'yietv joux se ceng, da'nyeic joux se Ziouv Yesu kuinx, da'faam joux se Ziouv Yesu laengz nyei waac. Yiem da'7 yiemc Ging-Sou laengz nyei waac, Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh jiex nor, yie oix bun maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz wuov zungh ndiangx, ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Ziouv Yesu laengz gorngv haaix dauh duqv hingh ziouc duqv nyanc ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Ziangh maengc ndiangx nyei biouv yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 24 yiemc nyei ziangh hoc, dongh Aa^ndam zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc, naaiv zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv Ziouv goux jienv maiv bun Aa^ndam mingh nyanc, maiv bun Aa^ndam mingh hluo. Weic haaix diuc? Weic zuqc wuov norm ziangh hoc Aa^ndam maaih zuiz. Mv baac yiem Laauc Yaangh Sou setv mueiz, Tin Deic Douh jiez gorn nyei ziangh hoc, naaiv zungh ziangh maengc biouv aengx taux Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'7 yiemc, dongh mbuo doqc naaiv gorngv taux duqv hingh nyei mienh ziouc duqv nyanc naaiv zungh ziangh maengc biouv nyei ndiangx. Mbuo aengx duqv nyanc naaiv zungh ziangh maengc biouv nyei ndiangx se weic duqv hingh nyei mienh. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, haaix dauh haih duqv hingh? Haaix dauh duqv hingh cingx daaih haih duqv nyanc? Meih hnamv daaih meih haih duqv hingh nyei fai? Haaix dauh se dongh Ging-Sou gorngv duqv hingh nyei mienh? Duqv hingh nyei mienh se dongh haaix dauh? Yiem da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'4 mingh taux da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh nyei Naamh Nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv, bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Dauh dauh Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz? Se dongh zoix yungz daaih nyei mienh, se sienx fim bun mbuo duqv hingh jiex. Weic naaiv haaix dauh maaih sienx fim, sienx kaux Ziouv Yesu nor, mbuo duqv hingh jiex, benx duqv hingh jiex nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih duqv sienx Yesu nyei fai? Se gorngv meih duqv sienx Yesu liuz nor, meih se benx dongh duqv hingh jiex nyei mienh. Liuz Laauc Yaangh Sou 12 zaang 11 yiemc gorngv, mbuo hnangv haaix nor haih duqv hingh jiex? Mbuo bangc haaix nyungc hingh jiex? Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo nyei gorx-youz longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv, yaac longc ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh. Ninh mbuo maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc, zungv nyunc siev ninh mbuo nyei maengc daic. Gox mbuo dauh se haaix dauh? Ging-Sou gorngv gox mbuo dauh se Saadaan. Hnangv naaic mbuo hnangv nor haih hingh jiex Saadaan? Se bangc kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv, ba'gi yungh dorn nyei nziaamv se Ziouv Yesu Giduc, aengx caux mbuo nyei zingh ginx waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo bangc Yesu nyei nziaamv hingh jiex Saadaan caux mbuo nyei zingh ginx waac, dongh meih goiv hnyouv sienx Yesu nyei waac nyei ziangh hoc. Meih maaih zingh ginx nyei waac zeiz nyei fai? Yie yaac maaih zingh ginx nyei waac, dongh yie sienx Yesu nyei ziangh hoc aengx caux mbuo nyei ziangh maengc, dongh ndorm zinh nziouv hmuangx ei Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv se benx zingh ginx, dongh maaih maengc nyei zingh ginx, bun mienh duqv buatc gorngv naaiv za'gengh sienx Yesu nyei mienh, naaiv za'gengh zoix yungz daaih nyei mienh, naaiv za'gengh benx dongh duqv hingh jiex nyei mienh, naaiv za'gengh benx dongh puix duqv zipv ziangh maengc ndiangx nyei biouv nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih caux yie ih zanc meih duqv sienx kaux Ziouv Yesu liuz, meih nyei maengc maaih zingh ginx nyei waac, meih goiv hnyouv sienx nyei ziangh hoc, meih maaih zingh ginx nyei waac yiem meih nyei ziangh maengc ndorm zinh nziouv hmuangx, mienh duqv buatc gorngv meih se benx Giduc nyei mienh, meih se ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, meih se benx dongh maiv zeiz yiem baamh gen, guei baamh gen nyei mienh. Naaic se benx zorng-zengx meih nyei maengc nyei zingh ginx waac bun mbuo duqv hingh jiex taux setv mueiz nyei hnoi, dongh mbuo aengx maaih leiz nyanc ziangh maengc biouv nyei ndiangx, maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Ziangh maengc ndiangx nyei biouv se bun duqv hingh jiex nyei mienh nyanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih sienx Yesu liuz, zoix yungz daaih, meih nyei maengc ei Ging-Sou nyei waac, ziepc zuoqv nyei, maaih zorng-zengx nyei waac, meih ziouc duqv nyanc Ziouv laengz nyei wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih se hnamv mangc gaax, meih hnamv Tin-Hungh hnangv haaix? Mbuo se hnamv mangc gaax, yie maaih buo norm waac naaic. Da'yietv norm waac naaic, meih hnamv Yesu hnangv daauh dangh wuov nor fai? Mbuo se hnamv mangc gaax, meih hnamv Yesu hnangv daauh dangh wuov nor fai? Da'nyeic, mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh weic benx gong, weic benx mienh zuqc aapv fai zuqc zoux, fai weic mbuo fu-sux Tin-Hungh weic zuqc hnamv mbuo fu-sux, weic mbuo hnamv ninh, mbuo fu-sux ninh? Se hnamv mangc gaax, weic haaix diuc mbuo fu-sux Tin-Hungh? Weic haaix diuc mbuo daux gaux? Weic haaix diuc mbuo doqc Ging-Sou? Weic zuqc mbuo hnamv, zeiz nyei fai? Fai weic zuqc gorngv, o, oix zuqc zoux, weic zuqc benx gong, weic zuqc benx leiz mbuo cingx daaih zoux? Se gorngv hnangv naaic nor, mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo doqc Tin-Hungh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zoux ziex nyungc benx kouv haic nyei gong, hniev haic nyei gong, aqc duqv haic nyei gong, mv oix zoux nyei gong, mv baac oix zuqc zoux. Mv baac se gorngv benx hnamv, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zipv Ziouv nyei hnamv liuz nor, mbuo daux gaux haiz maaih mueiz, mbuo doqc leiz-baaix yaac haiz maaih mueiz, mbuo zoux ziex nyungc haiz maaih mueiz, weic zuqc naaiv benx hnamv yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih, zoux cuotv daaih, maiv zeiz zuqc aapv nyei jauv. Da'faam joux waac naaic, meih caux jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei fai? Jorm hnyouv doqc Ging-Sou, jorm hnyouv buih Ging-Sou, jorm hnyouv daux gaux, zunh kuv fienx, jorm hnyouv nyei oix zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx yiem meih nyei maengc fai? Mbuo seix zaah mangc. Se gorngv maiv zeiz hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax, oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc daaux nzuonx daaih. Remember, repent, return. Hnamv mangc, goiv hnyouv, daaux nzuonx lorz Ziouv, weic bun mbuo maiv leih go daauh dangh nyei hnamv, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv kuinx yie mbuo, dorh yie mbuo nzuonx daaih lorz taux meih. Haaix dauh ih zanc dongh leih go Ziouv, maiv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh jiez gorn hnamv Ziouv nor, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo oc. Bangc Singx Lingh nqamv yie mbuo nyei hnyouv lingh wuonh fingv jiez daaih. Maaih haaix nyungc zoux bun yie mbuo maiv duqv hnamv Ziouv hnangv loz, hnangv daauh dangh wuov nor, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo hnamv mangc gaax maaih haaix nyungc oix zuqc guangc, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, yaac oix zuqc daaux nzuonx daaih kaux bangc meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi jangx jienv Ziouv ceng nyei waac, Ziouv kuinx nyei fai gorngv nyei waac, aengx caux Ziouv laengz nyei waac. Duqv hingh nyei mienh ziouc duqv ziangh maengc biouv. Tov Ziouv Tin-Hungh haih tengx yie mbuo mouz laanh mienh yiem ih naaiv baamh gen taux setv mueiz, bun yie mbuo haih hnamv meih taux yietc liuz. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo dingh njiec hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zunh doz waac oc. Tov Ziouv caux dongh yiem oc. Ziux goux jienv dauh dauh maaih baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.